Дьэ, ютубунан истээччилэр уонна көрөөччүлэр этэргэ дылы үтүө күнүнэн эбэтэр үтүө киэһэннэн, тоҕо диэтэххэ хаһан истэргититтэн, көрөргүтүттэн тутулуктаах ол. Биһи ааспыт передачаҕа хронология кэпсээбиппит. Ол эбэтэр тугу үрүҥ бастаанньа саҕаланыытын, саҕаланыытыттан бүтүөр диэри кэми кэпсээбиппит. Сөп. Ээ туохтан олунньутааҕы революцияттан этэ уонна үрүҥ бастаанньа бүтүөр диэри. Бүгүн онтукабыт салгыыта. Пепеляевы утары охсуһуу, тоҥустар бастаанньалара уонна конфедеристар хамсааһыннара диэн. Ол бүтүөр диэри кэми хабабыт. Төһөнү кыайарбытынан кэпсиэхпит. 1922 сылтан ол аата 1928 сылга диэри ортотунан. Чэ, бастакыннан киирэбит 1922 сыл атырдьах ыйын 16 күнэ. Дальневосточнай республика правительствотын кистэлэҥинэн информацията маннык диэн. Пепеляев генерал Сэрии мунньунан Саха сирин нөҥүө Сэбиэскэй Россияҕа саба түһээри бэлэмнэнэрин туһунан атырдьах ыйын 16 күнүгэр. Ити барыта Иркутскайга даҕаны, Дьокуускайга даҕаны, Сибиир атын куораттарыгар барытыгар кистэлэҥинэн ити тиэрдиллибитэ. Итини боростуой норуокка иһиллибэт ити информация ити туохтар территориальнай делениелар салалталара, байыаннай уонна гражданскай салалталара истибит информациялара. Иккиһинэн, 1922 сыл атырдьах ыйын 28 күнэ. Бэһис армия командованиета Байкаловка букатын хойгур дьаһалы ыыппыта. Маннык диэн. Охотскайга уонна Айааҥҥа ити информация олоҕуран Үс сүүстэн итэҕэһэ суох киһилэр киһилээх икки этэрээттэри кыһын устата онно олороллоругар анаан ыытарга бирикээстээбитэ. Бу олоххо уйгур дьаһала этэ. Сөп үсүһүнэн 1922 сыл балаҕан ыйын бастакы аҥаарыгар Охотскайга уонна Айааҥҥа үс сүүстэн тахсалыы киһилээх икки этэрээт Дьокуускайтан барбыта. Олортон биирдэстэрэ төрдүһүнэн 1922 сыл балаҕан ыйын алта күнүгэр Айаан пуордугар Пепеляев генерал эбээ тохтоо Айаан пуордугар Пепеляев генерал сэриилэрэ кэлэн сүөкэммиттэрэ. Ити икки этэрээт барбыта ол иннинэ. Так, бэсиһинэн 1900 туох 22 сыл балаҕан ыйын ортотун диэки Байкалов Мэҥэ улууһун Буор ылар диэн сиригэр радиостанция онно туруортарбыта. Тоҕо диэтэххэ кабель оччолорго Өлүөнэ эбэни ол сайыҥҥы кэмҥэ кыайан туоратыллар кыаҕа суох этэ. Ол иһин буолла буоруларга быраан үрдүгэр күүстээх радиостанция турбута. Ол радиостанция буолла илин эҥэри буолбакка бүтүннүү Охотскай биэрэгиттэн тиийэ барытын сүрдээх улаханнык ньиргиэрдээхтик иһитиннэрэр күүстээх радиостанция этэ. Сөп. Дьэ, манна Байкаловка туох диэн буолта. Айаан пуордугар барбыт этэрээттэн Ол командира Исай Карпельтан эйиэхэ суһал ыҥырыы баар. Онон Өлүөнэ эбэни туораан онно кинини кытта кэпсэтиэҥ үһү диэн. Байкалов моторканнан Өлүөнэ эбэни туораабыта уонна бу буоруларга кэлэн баран дьэ ол быраан үрдүгэр тахсан кэпсэтэн киирэн барбыта. Ол кэпсэтии түмүгүнэн буоллаҕына Карпель мин билигин туохха оттон Охотскай Охотскай тугар пуордугар куоратыгар барыахтаах этим да кыайан барбакка туохха туохха Ньылхаҥҥа тохтообутум. Ол гынан баран ол Ньылхантан билигин туохха кэлэн олоробун Петропавловскай сэлиэнньэтигэр диэн. Байкалов ол тоҕо кэллиҥ? Эйигин Коровейников үчүгэйдик кэһэттэ дуу тугуй диэн ыйыппытыгар суох, потише, оннооҕор өссө күүстээх өстөөх кэллэ диэн. Дьон эн ону товарищ командующай диэбэккэ аан түргэнник хаҥыран ис. Туох өстөөҕө кэллэ диэн. Ону биирдэрэ маннык диэбитэ: Айаан пордугар балаҕан ыйын алта күнүгэр туох генерал-лейтенант Пепеляев Маньчжурия Харбин куоратыттан кэлэн 1200 киһилээх Айаан пордугар икки борокуотунан кэлэн сүөкэннэ. Уонна биһи диэки Петропавловскай диэки туох Ньылхан диэки иһэллэрин истэн биһиги ол Ньылхан оборона өттүнэн букатын табыгаһа суох котловина иһигэр сытар туох бөһүөлэк намыһах сиргэ тула өттүгэр барыта суоккалар онон буоллаҕа мышеловка курдук ол иһин буоллаҕа биһи Петропавловскайга кэллибит ону товарищ командующай эн биһигини баһаалыста буруйдаама ону туох дии саныыгын диэбитэ сөп да үчүгэй оннук буоллаҕына мин да оннук саныыр этим буолла Иркутскайдааҕы командование бу күһэйиитинэн эһигини ол туохха баран Петр Айааҥҥа бараргытыгар онно ити күһэллэн ыыппытым диэбитэ. Сөп. Дьэ оччоҕо маннык. Мин улаханнык эрэнэбин, эн кэлэргэр Ньылхан сэлиэнньэтин бүтэһик дьиэтигэр диэри уоттаатыҥ ини диэн. Ол аата Пепеляев дьонугар бэлэм дьиэ наадата суох диэн. Ол иһин уоттаан кэбиһиллиэхтээх диэн Байкалов инньэ диир. Оо, олох ити туохха олорон баран биһи тугунан катерынан кэлбиппит, онно олорон баран биирдэ өйдөөбүппүт диэн. Баттахпытын үргэммиппит диэн. Ну, голубчик, Дьокуускайга кэллэххинэ, ол ситэргээбэтэх баттаххын биһи үчүгэйдик үргүөхпүт. Можно было еще топить баньку диэн, дорогим гостям, и самовар надо кипятить. Вы, вы по-дурацки поступили диэн Байкалов инньэ диэни тахтыытыгар кими Карпелин диэбитин ахтан аһарар. Сөп. Дьэ, Айаннаҕа тирээт ити курдук Ньылхаттан Петропавловскайга кэлэн олорбута уонна 1923 сыл олунньу 22 күнүгэр диэри онно Петропавловскайга турбута. Сөп аны Алтынньы 14 күнүгэр Саха СССР байыаннай уонна ити сэттиһинэн алтынньы 14 күнүгэр Саха СССР байыаннай уонна гражданскай салалтата нэһилиэнньэҕэ ыҥырыы таһаарбыта. Бука бары Пепеляевы утары диэн девизтээх. Онно буоллаҕына көлөннөн, кыһыҥҥы таҥаһынан, аһынан-үөлүнэн көмөлөһөргө уонна туохха кыһыл этэрээттэригэр доброволеһынан киирэргэ бэлэмнэнэргитигэр диэн. Сөп. Дьэ Ити ити алтыһынан сэттиһинэн 1922 сыл алтынньы 19 күнэ Якнерабдот диэн сахалартан састааптаах сэрии чааһа тэриллибитэ Пепеляевы утары. Манна буоллаҕына киирээччилэринэн бука бары сахалар этилэр. Онно буоллаҕына туох Саа сэп аҕыйаҕынан, көлө аҕыйаҕынан, ас-үөл аҕыйаҕынан, таҥас сэп аҕыйаҕынан биир эрэ полканы онно хайаабыттара, ылбыттара Якнербдокка 300 киһини. Ол эбэтэр Саха сиринээҕи условия, уһук хотугу дойдутааҕы условия тугунан ирдэбилинэн полка 300 киһи буолар этэ оччолорго. Оттон дивизия буоллаҕына это Дивизия буоллаҕына 2000 киһиэхэ тэҥнэһэр этэ. Соҕуруу буоллаҕына полка оттон хас балтараа тыһыынча киһи, оттон дивизия буоллаҕына түөрт-биэс тыһыынча киһи буолар эбит буоллаҕына. Он биэс-алта тыһыынча киһи эбит буолар буоллаҕына, Саха сиригэр оннук этэ. Так бу Якнарабдокка үс сүүсчэкэ киһини ылбыттара. Онон буоллаҕына бэлэм сэрииһиттэр, сэриилэһэ үөрүйэхтэр уонна туохха буруйдарын аньыыларын боруостуур туһугар кими баҕарар утары сэриилэһэр кыахтаах дьоннор диэн былырыыҥҥы үрүҥ бастаанньа командирдарын уонна саллааттарын хото ылбыттара. Ити курдук онно командующайынан Якнеробдовка Георгий Федорович Сивцев диэн Байаҕантай улууһун киһитэ саха биллэр интеллигенэ анаммыта. Оттон Командирдарынан буоллаҕына ким Семен Михайлович Михайлов Чыамайыкы уола, Семен Ильич Михайлов Кырсаан уола, Иван Устинов туох эмиэ биллэр үрүҥ командира ким Иван Николаевич Никифоров ити ким Чыамайыкы уолун штабын начальнига, онтон да атыттар элбэх дьоннор итиннэ Сааба Широких иҥин элбэх киһи киирбитэ итиннэ командирдарынан, оттон саллааттарынан буолла биллэн турар элбэх. Якнарабдовка киириэхтэрин баҕалаах олус элбэх этэ. Онно буоллаҕына хото ол урукку үрүҥ бастаанньа саллааттара уонна командирдара били Каландрашвилига тоһуурга бараары гынар курдук бэйэлэрин туохтарын баҕаларын күүскэ туруорсубуттара. Ону буоллаҕына маннык диэн уҕарыппыттара. Иһи бара саппааска хаалаҕыт диэн. Сэрии уһуур түбэлтэтигэр сүтүк элбэх тахсыаҕа, ол сүтүк таҕыстаҕына эһиги Якнеровдокка ол миэстэни толорон биэрэҕит диэн. Онон иһи биһи хаһан ыҥырарбытын кэтэһэ илдьиҥ, аһынан-үөлүнэн, көлөннөн, таҥаһынан-хабынан көмөлөһүҥ, онуоха диэри диэн. Сөптөөх дьаһал буолбута. Нэһилиэнньэ да ону өйөөбүтэ, биһирээбитэ. Биһи Саха нэһилиэнньэтэ Якнеровдот диэн биһиги сахалар бэйэбит автономнай республикалаахпыт, аны туспа армиялаах буоллубут диэн ол армиябытын хааччыйабыт уонна бу өстөөх нуучча үрүҥ генерала киирэн биһиги автономиябытын суох гынаары уонна биһиэхэ кэлэн урукку ыраахтааҕы былааһын олохтоору гынарын утарабыт диэн нэһилиэнньэ туохха бу Дьокуускай тулатынааҕы барыта Пепеляеви утары буолбута. Сөп, дьон алтынньы 11 күнэ туоха Ээ, тохтоо. Ахсыһынан, 1922 сыл алтынньы 24 күнэ. Охотскайтан Пепеляев генерал тугуттан, Тыллыттан биир Чаачахан диэн ааттаах киһи кистэлэҥинэн Байкаловка информация ыыппыта. Ол информацията буолла маннык: эһиги өйдүөх тустааххыт Пепелээп эһиэхэ Дьокуускайы ыла сэриилии барар баҕата суох. Кини буоллаҕына Амма, Амма Солобудатын игин ылан баран Лээгиннэн уонна Маралааҕынан итиннэн олорон ол тулатыгар олохтоох нэһилиэнньэттэн сэрии хомунан баран туохха Өлүөнэ эбэ кытылыгар быһа түһэр санаалаах. Покровскай уонна Сиинэ дэриэбинэлэрин туһаайыыларынан. Ол Пепеляев Өлүөнэ өрүскэ киирдэ даҕаны дьыала хаахтыйар букатын кинини дьаамнар сразу ол туохха Иркутскайга тиэрдэллэрэ чуолкай, онно тиийдэ даҕаны Сибииргэ өссө куһаҕан, өссө улахан гражданскай сэрии турар кутталлаах. Пепеляевы онно көһүтэн олороллор бэйэлэрэ кэпсээннэринэн. Сибээс элбэх эбит, онон буоллаҕына эһиги олох бүтэһик кыаххытынан Пепеляевы манна хахаһырыгар үлтүрүтүөх тустааххыт. Ол иһин буоллаҕына Пепеляев бастаан бэйэтэ демократ курдук буола сатыыр уонна ол сэрии хомунарыгар даҕаны, бэлэмнэнэригэр даҕаны онно агитацияны ыытар баҕалаах. Манна кини диэки санаалаах аҕыйах сахалар уонна нууччалар уонна тоҥустар киниэхэ холбоспуттар, холбостулар, олорунан ол агитация ыытан кини күүс хомунаары гынар. Ону валла эһиги эмиэ утары күүстээх агитацияны ыытыахтааххыт. Маралаахха састаабата оҥоруҥ. Улахан эрэллээх, үчүгэй сэбилэниилээх, сөп ахсааннаах күүстээх этэрээти ыытыҥ уонна онно үөрэхтээх агитатор дьоннору, интеллигеннэри ыытыҥ. Икки өттүттэн агитация буолан Пепеляев онно бириэмэтин ыытан кэбиһиэҕэ, ол түгэҥҥэ, ол кэмҥэ буолла эһиги күүскүтүн хомунан, үлтү сынньан кэбиһиҥ диэн. Олус сөптөөх информацияны ыыппыта. Бу кэнники биллибитинэн Алексей Елисеевич Кулаковскай эбит. Сөп. Аны Алтынньы тохсуһунан алтынньы 1920 сыл алтынньы 26 күнэ. Пепеляев генерал бэйэтин инники авангардын полковник Иренгард диэн киһи офицер хамаандалыыр этэ онно буоллаҕына бирикээһи манныгы ыыппыта эрдэ кини туохха кэлбитэ бу саха сиригэр инникилээн оттон туохха ити Миил өрүскэ кэлбитигэр онно кини маннык бирикээһи биэрбитэ Саха сирин үөс өттүгэр кимэн киирэр киирэргэ хайаа диэбитэ, бэлэмнэн диэбитэ. Бастаан Амманы ылыахтааххын диэн, Амма солобудатын диэн. Сөп. Дьонтон туохха Дьокуускайга Якнеробдот тэриллэн элбэх киһи онно хайаабыта, ол киирбитэ. Онтон буоллаҕына бу Чаарчахаан этиитинэн тугу экспедиционнай этэрээти бэлэмнээбиттэрэ. Байкаловтаах. Ол экспедиционнай этэрээти буоллаҕына бастакыта 78 киһилээх этэрээти Семен Михайлович Михайлов Чымайыкы уола былырыыҥҥы үрүҥ командир командатынан ыытарга бэлэмнэммиттэрэ. Ол курдук 11-иһинэн ахсынньы 27 күнүгэр Дьокуускайтан Маралаахха састаабынан турарга анаан бу Семен Михайлович Михайлов этэрээтин атаарбыттара. Биллэн турар торжественно атаарбыттара. Дьон иһи Кыһыл Армия чаастара буолаҕыт, онтукаҕытын норуоккут итэҕэлин түһэн биэримэҥ диэн икки өттүттэн тыл этии бөҕөлөөх буолуохтаах. Ити этэрээт барбыта уонна ол же күн ити 12-һинэн 1922 сыл ахсынньы 27 күнүттэн барыта сүүрбэччэ күн устата буолар ол аата 1923 сыл тохсунньу 19 күнүгэр диэри Первый всеякутский съезд Советов диэн улахан съезд Дьокуускайга ыытыллыбыта. Бу съезд түмүгүнэн Саха Автономнай Советскай Социалистическай Республиката дьэ инникитин 70 сыл устата ыытар политиката, кини устройствота, кини структурата барыта тэриллибитэ манна. Бэрт уһун кэмҥэ уонна олохтоохтук манна мунньахтаабыттара. 13-үһүнэн 1922 сыл ахсынньы 30 күнүгэр Москваҕа Сэбиэскэй Союз тэриллибитэ, СССР диэн. Ол аата биһи сэбиэскэй кэмҥэ бары үчүгэйдик өйдүүбүт, ахсынньы 30 күнэ СССР тэриллиитэ диэн ааттыыр этибит. Ол күнэ диэн Саҥа дьыл иннинэ биир күн, биир күн иннинэ. Сөп. Дьэ, 14-үһүнэн 1923 сыл тохсунньу үс күнэ Семен Михайлов Михайлов этэрээтэ экспедиторат Якнарабдота диэн туохха Аммаҕа тиийэн, Амма Холободотугар тиийэн туохха үс чыыһылаҕа туохха тиийбитэ, ааспыта. Маралаахха ааспыта уонна застава оҥостубута. Онно Яковлевтар уһаайбаларыгар. Уонна бу заставаннан Маралаахха олунньу 22 күнүгэр диэри турбута. Пепеляев генерал сэриилэрин агитациялыы, разведкалыы иҥинни. Уонна ол разведкатын түмүгүнэн информациялары үс сиргэ ыытар эбээһинэстээх этэ. Чугастыы Амма Холободатыгар, онтон арыы чугастыы Чурапчыга, онтон хаамый ырааҕы Дьокуускайга. Онно элбэх курьердаах этэ, ол барыта дьаамнарынан биллэн турар турдахтара, ити курдук солбуһан биэрэллэр этэ. Так, 1923 сыл тохсунньу 18 күнэ Семен Михайлович Михайлов экспедиция бастакы донесениетын Амма Холобудатыгар Чурапчыга уонна Дьокуускайга тиэрдибитэ ити ити күн. 16-ынан 1923 сыл тохсунньу 19 күнэ Иван Строд туохха ол да 19 күнүгэр Амма Солобудатыгар Ол Михайлов Маралаахтан ыыппыт суругун туппута уонна ону ааҕан баран киниэхэ харда суругу ыыппыта. Ытыс саҕа тиэкискэ барыта 13 төгүл «Вы», «Ваш», «Ваше», «Вашей» диэн суруйбут. Улаханнык билинэрин, ытыктыырын биллэрбит суруга. Ити «Установление и упрочение советской власти в Якутии» диэн төрдүс кинигэтигэр баар ити, ити сурук. 17-иһинэн 1923 сыл тохсунньу 19 күнэ. Бу Первый Всеякутский съезд Советов бүтэһик күнэ. Манна Петр Иванович Оросиҥҥа ыыппыт делегацияларын чилиэнэ Анемподист Иванович Сопронов Алампа съезкэ төннөн кэлэн информация оҥорбута. Кинини ол Оросиҥҥа тиэрдибэккэ эрэ Кудояров подполковник тохтотон төттөрү ыыппытын туһунан ол информацията. Уон ахсыһынан 1923 сыл тохсунньу 20 күнүгэр Якнербдот экспедиционнай отрядын хамандыыра Семен Михайлов уонна политрук Архип Протояконов Дьокуускайга Якнербдот командующайа Георгий Федорович Сивцевкэ улахан донесениелара донесениеларын ыыппыт күннэрэ. Ол хардатын буоллаҕына Георгий Федорович Сивцев кинилэргэ төттөрү эмиэ ыыппыта. 19-унан 1923 сыл тохсунньу 21 күнэ Ааллаах Үүҥҥэ турбут Охуоскайдааҕы этэрээти Чурапчыга көһөрөр дьаһал бэриллибитэ. Ол эбэтэр ити 226 Петроградскай полкаттан хаалбыт этэрээт уонна оттон холбоһуктаах атын Дьокуускайтан эмиэ этэрээт итиннэ 300-тэн тахса киһи барбытын тоҕон өлөөрү, аччыктаан өлөөрү гыммыттарын ити Чурапчыга көһөрөр дьаһал бэриллибитэ уонна көһөрбүттэрэ Чурапчыга. Сөп 21 иһэ, 25 иһэ, 1923 сыл тохсунньу 25 күнэ. Якнерабдот командующая Георгий Федорович Сивцев. Якнерабдот командира экспедиторатын командира Семен Михайловка дьаһал суруга. Эһиги буоллаҕына атынынан радийбакка эрэ, сэриилэһэргэ эҥин дьулуспакка эрэҕит разведканы уонна агитацияны ыытаргытын күүһүрдүм уонна атынынан радийымаҥ диэн ити бирикээһи тиийбитэ Михайловка. 22 сиһинэн 1921 сыл 1923 сыл тохсунньу 21 күнэ. Ааллаах Үүҥҥэ турбут Охуоскайдааҕы этэрээти Чурапчы Чурапчыга көһөрүүнү эттим дии. Аны сүүрбэсиһэ 1923 сыл тохсунньу 29 күнүгэр Петропавловскайга турбут Айааннааҕы этэрээти Амма Солобудатыгар аҕаларга дьаһаллаах Строд Иван Яковлевич 80 киһилээх этэрээтэ айаҥҥа турбута. Амма Солобудатыттан. Так, аны 22 сиһэ 1923 сыл тохсунньу бүтэһик күннэрэ күннэрэ Дед Курашов Чурапчыттан Семен Михайлович Михайловка сурук ыыппыта ыыппыта. Кини Михайловы итэҕэйбэт этэ. Михайлов баҕар Чурап ол туохха Пепеляев диэки хайыһыаҕа Пепеляевка этэрээтин кытта Пепеляев диэки эргийэн кэбиһиэҕэ диэн. Кини онно сымыйалаан сурук ыыппыта. Биһиэхэ көмө туохтан Иркутскайтан икки полка иһэр, биирэ кавалерийскай полка, иккиһэ пехотнай полка уонна ол полкалар иккиһэ мүлүөттээхтэр, биирдэстэрэ истребитель маркалаах, иккиһэ буоллаҕына разведчик маркалаах диэн. Бу биллэн турар олоҕо суох ымыйа этэ. Ол кини онно суругу да ыыппатаҕын үрдүнэн Семен Михайлов сэбиэскэй былааска муҥутуур бэриниилээҕин көрдөрөн ити Байкалов бирикээһэ Чурапчы туохха Бүтэйдээххэ ыҥырыар диэри ону кини онно турбута. Бүтэйдээххэ холбоһон баран Курашов, Михайлов, Байкалов этэрээттэрэ бары холбоһон баран тугу Амма Солобудатын сэриилии барыахтаахтар этэ. Сөп 23 үсүһүнэн 1923 сыл олунньу икки күнэ полковник Рейнгард этэрээт Амма Солобудатын соһуччу саба түһэн сэриилээн ылбыта. Манна буоллаҕына Амма Солобудатыгар икки командир баар этэ, Сутарихин диэн уонна буолла Баринов диэн. Бу дьоннор буоллаҕына ити олунньу икки күнүгэр сарсыарда этэрээттэрин тутуһуохтаах этилэр. Ким Сутарихин этэрээтин туттарыахтаах этэ уонна Чурапчыга барыахтаах этэ. Оттон Баринов ол Сутарихин этэрээтин Амма Солобудатын гарнизонун ылыахтаах этэ. Оннугу бу икки тойотторго оннугу тиэрдибэккэ оннука тиэрдибэккэ эрэ Рейнгард полковник 300 киһилээх этэрээтэ Амма Солобудатын сэриилээн ылбыта. Оттон Сутарихин уонна Баринов бэйэлэрин этэрээттэрин тобоҕун кытта сүүстэн тахса киһи Амма Дьокуускай трактатынан сатыы Дьокуускай диэки куоппуттара. Дьокуускайга тиийиилэригэр Байкалов иккиэннэрин тутан ылан дэлби мөхпүтэ. Оттон кими Сутарихины буоллаҕына этэрээккин бэлэмнээбэтэххин диэн хаайыыга бырахпыта. Бариновы буоллаҕына онно туохха бэйэтин тугар ол маневреннай бөлөҕөр эмиэ онно туһанардыы онно хаалларбыта. Бу икки иккиэн мөлтөх командирдар буолалларын көрдөрбүттэрэ. Бу икки улахан командир. Сүүрбэ төрдүһүнэн 1923 сыл олунньу үс күнэ Дьокуускайга Партия обкома коммунистары уонна комсомолецтары мобилизациялаан Чуон батальонун тэрийбитэ. Ол эбэтэр Чуон батальонун иһинэн национальнай рота диэн тэриллибитэ. Ол ротаны Иннокентий Егорович Алексеев Кеша Алексеев командалаабыта. Оттон Чуон этэрээтин буоллаҕына батальон диэн ааттыыллар этэ, икки роталаах этэ. Биир ротата буоллаҕына Дьокуускай куорат олохтоох нууччаларыттан уонна сахаларыттан коммунистартан турар этэ. Сөп 25 иһэ 1923 сыл олунньу үс күнэ Дьокуускай куораты оборонолыырга сектордарга араарбыттара уонна Саха СССР сэриилэрин командующайа Байкалов манна быһаччы бирикээһинэн туох ити үллэһиллибит сектордары хайдах көмүскүүр туһунан итиннэ туга сүбэтэ-амата бэриллибитэ. 26 алтыһынан Маралаахха турбут Семен Михайлович Михайлов Чымайкы уолун экспедиционнай этэрээтигэр көмөҕө Дьокуускайтан Иван Устинов командирдаах оҕоһон байыастаах иккис этэрээт тиийэн иккис экспедэтэрээт тиийэн холбоспута. Туохха ол кэмҥэ Чыамайыкы уола дойдутугар Чыамайыкыга чугуйан олорор этэ. Ити күннэргэ ол Пепеляевичтар ыган киирэн барбыттара, ол иһин буоллаҕына агитациялара күүһүрбүтэ. Ол иһин Михайлов туохха Чыамайыкыга чугуйан онно иһин биир агитациятын, разведкатын ыыта олорбутугар ол Устинов этэрээтэ тиийэн холбоспуттара. Уонна буоллаҕына икки этэрээт холбоһоннор уопсай командирынан Семен Михайлов Чыамайыкы уола, солбуйааччы командирынан Иван Ускинов, штаб начальнигынан Иван Николаевич Никифоров буолбуттара, разведка начальнигынан Семен Ильич Михайлов, кини солбуйааччытынан Василий Иосифович Лукин, Бааска Лукин буолбуттара. Дьэ уонна икки этэрээт 170 киһи холбоһон ол тугу Маралааҕа иккиэн икки икки этэрээт холбоһоннор сэриилии барбыттара. Онно тиийиилэригэр онно онно кинилэр миэстэлэрин ылбыт Пепелевичтэр этэрээттэрэ туруулаһар кыахтара суоҕун билэн эрдэттэн куоппуттара. Олору хамаандалаабыт ким Степан Иванович Николаев сордоҥ тоҕус аатырбыт үрүҥнэр снайпердара онно тутуллубута, билиэн тутуллубута уонна онно туох Семен Михайлов Чымайкы уола уонна ол Иван Устинов көмөлөөннөр доппуруостааһыннарыгар уонна ыгыыларын түүрүүлэрин түмүгэр сордоҥ тоҕус агитацияны ыытыах буолан эрэннэрбитэ уонна бэйэтэ аны туохха ол бэйэтин этэрээтин дьонун кытта бу кыһыл этэрээттэригэр биир да тыына оҥоруо суох буолан эрэннэрэн кини босхолонон барбыта этэрээтигэр. Босхолоон ыыппыттара сордоҥ тоҥу. Сөп. Ити кэнниттэн так 27-һинэн Олунньу 21 күнэ 1923 сыл Төҥүлүгэ, ол эбэтэр оччолорго Төҥүлү сэлиэнньэтэ, дэриэбинэтэ Мэҥэ дэриэбинэтэ диэн ааттаныллар. Село Мегинцы диэн. Манна Ракитин генерал сэриилэрэ хаба түспүттэрэ. Ол саба түһүүлэрин ол Төҥүлү гарнизона төттөрү охсубута. Инньэ гынан Ракитин этэрээтэ барыта ыһыллыбат, ыһыллар-ыһыллыбат буолан төттөрү охсуллубута. Кинилэр буоллаҕына манна Дьокуускайы сэриилии кэлэн иһэн кинилэр манныкка түбэспиттэрэ. Онно буоллаҕына кэлэн иһэн бэйэлэрин этэрээттэригэр моральнай дуухтарын өрө тутуохтара диэн бу кыра этэрээт баар эбит, Төҥүлүгэ ону үлтүһүнньэххэ диэн киирэ сылдьан кинилэр төттөрүтүн үлтүһүнньүллүбүттэрэ. Уонтан тахса киһилэрин өлөттөрөн, эмиэ оччо киһилэрин бааһыртаран төттөрү куоппуттара. Сөп 27-һинэн, 26-һынан 1923 сыл олунньу ортотун диэки Байкалов дьаһалынан Пепеляевы үлтүһүннэргэ анаан икки маневреннай бөлөх тэрээһинэ саҕаламмыта. Так, аны билигин эмиэ кыратык төттөрү барар буолан хаалбыт. 29-унан 1923 сыл олунньу 13 күнүгэр туохтан Петропавловскайтан били көһөн кэлэн иһэр 400 киһилээх отряды хамаандалаан строд кэлэн иһэн туохха олунньу 13 күнүгэр 1923 сыллаахха биир сиһи тахсан иһэннэр онно чэйдии олордохторуна Пепелевичтэр били Амманы ылбыт Пепелевичтэр кинилэргэ утары парламентер ыыппыттара. Ол парламентердар буола устуруот ол Петропавловскайдааҕы отрядын бэринэригэр күһэйэн. Биэһин биир эһигини кыайыахпыт, онон сүтүк аҕыйыы илигинэ биһиэхэ бэриниҥ диэн. Онно буоллаҕына саха ньуолбар. Ол парламентердар барыахтарын иннинэ Амма Солобудатыгар ити биир саха киһитэ баар эбит онно урут туохха Насыров үлэлээбит киһи. Ол кистэлэҥинэн сурук ыыппыта ол парламентерга маны устуруокка биэриҥ уонна ону тылбаастаан маны буһуруга ааҕыҥ диэн. Дьэ, туох диэн суруйбутай диэ. Дьэ ол парламентер тиийэн ол Пепелевичтэр ультиматумнарын иһитиннэрбитэ уонна ол кистэлэҥинэн бэриллибит ол Насировком чилиэнин суругун биэрбиттэрэ. Аатын умнан кэбиспиппин. Ол киһи ити суругун туһунан Владимир Ильич Пестерев «Амга Вихре гражданской» диэн кыра кинигэтигэр онно баар ол сурук. Уонна ким ыыппыта онно баар. Ол ыыппыт киһи аатын умнан кэбиспиппин, онон буоллаҕына ол сурукка туох диэбитий диэ. Эһиги тоһуурга киирэн биэрэр диэҕит, онон буоллаҕына туох диэн биллэн турар бэриммэккит, ол иһин буоллаҕына бачча биэрэстэһиргэ туохха суолтан уҥа диэки Туора суол тахсыа, ол суол буолла Саһыл Сыһыы диэн сиргэ хас да ыаллаах алааска тиийэҕэ, онно тиийэн хонуҥ. Уонна онно тиийэн ол Пепелевичтэр хайыыр буоллахтарына, кимэн киирэр буоллахтарына, ол туохтара, ол дьиэлэрэ бөҕөргөтүнэн онно кинилэри утары сэриилэһиҥ диэн. Эмиэ программа оҥорон биэрбитэ. Сахалар сүрдээх дьоннор эбит. Ол Алексей Елисеевич Кулаковскай чаарчахаан буолан ол Байкаловка сурук ыыттаҕа, программа оҥордоҕо. Аны буоллаҕына Устуруотка ол Амма биир Насировкомун чилиэнэ ол саһыл сыһыыны ыйан биэрдэҕэ. Дьэ ити курдук Устуруот этэрээтэ саһыл сыһыыга киирэн онно туохха диэри кулун тутар түөрт күнүгэр диэри онно Ледовая осада диэн ааттаах ити туохха онно төттөрү охсо обороналанан онно 18 күн суукка устата онно олорбута. Баһаам элбэх ыараханы сүтүгү көрсө-көрсө. Так, отутуһунан 1923 сыл олунньу 14 күнүгэр Саһыл Сыһыыга кимиэхэ Устуруот этэрээтигэр бастакы атааканы Пепелевичтэр оҥорууларын төттөрү охсубуттара. 31-иһэ 1923 сыл олунньу 17 күнэ Пепелевичтэр иккис атаакаларын Устуруот этэрээтэ төттөрү охсубута. 32-иһэ 1923 сыл олунньу 21 күнэ ити Төҥүлүгэ Ракитин этэрээтин төттөрү охсубут күннэригэр Дьокуускайтан Байкалов уонна Мизин хамаандаларынан иккис маневреннай бөлөх диэн 505 байыастаах Пепеляеви үлтү сынньа улахан этэрээт сэрии аттаммыта. 33-үһэ 1923 сыл олунньу 23 күнэ Чурапчыттан Дед Курашов хамаандалааһынан хамаандалааһынынан кинини бастакы маневреннай бөлөх диэн ааттыыллар этэ 500 киһилээх этэ тугу саһыл сыһыыны босхолуубун диэн ааттаан мин Бүтэйдээххэ барбаппын саһыл сыһыыга быһа барабын диэн ааттаан туохха Курашов туспа айаннаабыта. Оттон Байкалов буоллаҕына кинини Бүтэйдээххэ кэлэн холбоһоругар, кини этэрээтигэр холбоһоругар уонна Семен Михайлов этэрээтэ эмиэ кини этэрээтигэр холбоһоругар бирикээс ыыппыта. Бу олунньу сүүрбэ үс Так, дьэ, Курашов Байкалов тылын истибэтэҕэ, ол курдук бэйэтэ оннук туспа айаннаабыта. Оттон Михайлов буоллаҕына кэлэн бу Бүтэйдээҕи дьиэлэрин барытын хаарынан сыбаан, сылытан, чэйдиир ууларын хаарын уулларан, мууһун уулларан барытын бэлэмнээн тоһуйбута. Байкала бэтэрээтэ кэлиитигэр буоллаҕына туох барыта бэлэм буолбута. Кими кыратык кыратык Курашову көһүтэн көрбүттэрэ буолан баран Курашов сурук ыыппытын билэн баран Байкалов улаханнык сөбүлээбэтэҕэ ону. Бу хайдах Бүтэйдээхтэн ураты ол саһыл сыһыыга уонна Солобудаҕа барар быһа суол баарын мин өйдөөбөтөҕүм диэн ахтыытыгар суруйбута. Сөп, дьэ уонна туохха кулун тутар первэй күнүгэр Кинилэр первэй күнүгэр буолуо чэ олунньу бүтүүтэ туохха Солобудаҕа айаннаабыттара бары. Бу айаннара сүрдээх эрэйдээх этэ. Орудиелара иҥнэн хаалар этэ ол суол кыараҕас буолан ону солуу-солуу айаннаабыттара. Аны буоллаҕына боковой дозордаах айаннаабыттара. Бу Пепелевичтэр тоһуйуохтара, хайыахтара диэн Ону буолла боковой дозор, передовой дозор барыта Яковлев дот хааччыйбыта. Бу Семен Михайлов Чымыйкы уолун этэрээтэ уонна Георгий Федорович Дьокуускайтан иһэр били Яковлев дот сэриилэрин сорҕотун тула байыастара ити дозордары барытын кинилэр хайаабыттара хааччыйбыттара. Уонна хонук сирдэрэ барытын кинилэр Мас мастаан, уот оттоон, балаакка тардаан барытын оннук айаннаабыттара. Итини кэлин 60 сыллар историктар ити ааттарын умна истим. Төттөрү уһуйбуттара ону. Барыта ким? Ян Жарных этэрээтэ ону хааччыйбыта разведканы, боковой дозору мини барытын диэн. Ону буоллаҕына дьиҥнээҕин таһааран ким ити Семен Михайлов Чымайкы уолун экспедитэрээтин политруга Архип Павлович Протодьяконов 1967 сыллааҕы суруйбут ахтыытыгар итини барытын ыраастык мууска ууран биэрбит этэ быһата. Ол сымыйаннан киэргэтиини барытын. Ол курдук бырааттыы холобур Карл Байкалов уонна Ян Жарных иккиэн биир кошопкаҕа эһэ тириитэ тэллэхтээх уонна суор куобах суорҕаннаах оннук туохха биир кошопкаҕа айаннаабыттара диэн. Барыта бэлэмҥэ диэн. Сөп. Дьэ, 34-үһүнэн, 1923 сыл кулун тутар первэй күнэ. Амма Солобудатын чугаһыгар Арыы диэн сиргэ Байкалов этэрээттэрин барытын мунньан сүбэ мунньах оҥорбута. Онтукатын буоллаҕына бэйэтин ахтыытыгар били Кутузов Москваны хаалларан баран барарын Наполеоҥҥа туран биэрэрин курдук кинэ холобур Пили Совет Пилях диэн курдук ону биһи Пилябыт арыы диэн сиргэ буолбута диэн инньэ диэн суруйбута. Бу арыы диэн сиргэ ол сүбэ мунньах кэмигэр Байкалов Семен Михайлович Михайловы Чемайколун саһыл сыһыына разведкалата, Пепеляевичтары чуҥната разведкалата туох быһыы-майгы онно баарын биллэрэ ыыппыта. Чэ ол этэрээтэ туох чэ суома соҕустук айаннаабыта биир эмэ пулеметтаах уонна чэ быһата отуттан чэ биэһиҥҥэ диэри байыастаах этэрээт буолуон сөп. Онтон улахан буолбатах. 35-иһинэн 1900 23 сыл олунньу кулун тутар ыйдар ыпсыыларыгар Пепеляев, Вишневскэй генераллар, Артемьев этэрээттэрэ күүстэрин түмэн Курашов маневреннай бөлөҕүн урусхаллааһыҥҥа бэлэмнэнэн Билиистээх алааһы талбыттара уонна онно бэлэмнэммиттэрэ. Кинилэр буоллаҕына бу Байкалов миигин маневреннай бөлөхтөрүн тоһуйартан туттуммуттара, тоҕо диэтэххэ манна отборнай күүстэр бааллар диэн, бу Курашов этэрээтэ арыый мөлтөх диэн, кинини тоһуйан кыайар кыаллыан сөп диэн, оттон кимиэхэ Байкаловка буоллаҕына бу туох Кыһыллар отборнай күүстэрэ баар Дьокуускайтан, холобур, Миизин этэрээтэ уонна бу Михайлов Семен Михайлович Чемайколун эмиэ отборнай Ятнеровдон этэрээтэ эҥинэ баар. Онон бу дьоннору тоһуйар кутталлаах диэн ол туохха Курашовка халаллыбыттара. 36-һа 36-ынан 1923 сыл кулун тутар икки күнэ Байкалов сэриилэрэ Амма Солобудатын сэриилээн ылбыттара. 37-һэ 1923 сыл кулун тутар икки күнэ эмиэ бу күн Билиистээххэ улахан кыргыһыы буолбута. Семен Михайлович Михайлов Чемайколун разведкалыыр этэрээтэ Курашов сэриилэрин Пепеляевтээх тоһуурдарыттан бу Билиистээх алааска кэтэх өттүлэринэн саба түһэн өрүһүйэн өрүһүйэн тахсыбыта. Так, 36-ынан 1923 сыл кулун тутар түөрт күнэ. Так, Иван Петрович Мизин уонна Семен Михайлович Михайлов Чыамайыкы уолун холбоһуктаах этэрээттэрэ Устрод этэрээтин тобоҕун саһыл сыһыыттан өрүһүүлэрэ. Манна практически Мизин төттөрү барбыта. Устуруоду кытта иирсэн баран, тыл-тылларыгар киирсибэккэ. Фактически Семен Михайлович Михайлов Чымыйкы уолун этэрээтэ биллэн турар миитинтэн эмиэ аҕыйах киһи хаалбыт буолуохтаах. Бу саһыл сыһыы этэрээтин дьонун бааһырбыттарын Бастаан Абаҕаҕа, онтон Абаҕаттан Солобудаҕа киллэрбиттэрэ. Нэһиилэ хаамар дьоннору дабыдалларыттан, хоннохторун оннуттан өйөөннөр холобур ити. сыарҕаларга ытыара-ытыара ол таспыттара. 39-унан 1923 сыл кулун тутар бэһис ахсыс күннэрэ. Пепелявичтары эккирэтэн үлтү сынньарга анаан икки кыһыл этэрээтэ барбыта. Байкалов бирикээһинэн. Так. Низин Иван Петрович уонна Михайлов Семен Михайлович холбоһуктаах этэрээттэрэ Уус Миль туһаайыытынан эккирэппитэ. Дед Курашов уонна Моторин холбоһуктаах этэрээттэрэ Петропавловскай туһаайыытынан эккирэппиттэрэ. Түөрт уонуһунан 1923 сыл кулун тутар муус устар ыпсыыларыгар Пепеляева эккирэтэр этэрээттэр кыайан ситэр кыаҕа суох буолан төттөрү төннүбүттэрэ. Манна буоллаҕына Пепеляевичтар онно суол кытыытыгар баар оттору барытын уоттуу-уоттуу, аны буоллаҕа хонор туохтара иһирдэри холобур онно зимовьелар баар буоллахтара олору уоттуу-уоттуу айаннаабыттара. Инньэ гынан көлө сиир ото да суох, ас-үөл даҕаны мөлтөөбүтэ, онно аҕыйаҕы ылбыттар диэн хонор сир да суох буолбута, ол иһин төннүбүттэрэ. 41 иһинэн 1923 сыл кулун тутар 25 Саһыл сыһыы геройдарын уонна атын чаастары чуон этэрээтин эҥинин Дьокуускайга улаханнык киэстээн туох биэчэр оҥорон бырааһынньыктаабыттара. 42-һинэн 1923 сыл муус устар сэттэ күнэ Павловскай сэлиэнньэтигэр Якнеровдоты чиэстээһин уонна демобилизациялааһын буолбута. Бу атына буоллар Дьокуускайга чиэстиэх этилэр буоллаҕа. Онтуларын буоллаҕа оччолортон даҕаны олохтоох кыһыл сэриилэрин атарахсытыы көрүҥэ буолан тахсар. Төһө даҕаны манна Саха СССР байыаннай уонна гражданскай салалтата бүтүннүү тоҕоһууллан тахсан ону чиэстээбитин үрдүнэн нэһилиэнньэ истэригэр көрөрүгэр чиэстэниллиэхтээх этэ билиҥҥи башняттан толкуйдааһынынан уонна санааһынынан 43-үһэ 1923 сыл муус устар ыамыйын ыпсыыларыгар Пепеляев уонна Ракитин этэрээттэрин тобохторо Айааҥҥа уонна Охотскайга бэдэрэйинэн тиийбиттэрэ. Пепеляев генерал интервенцията Саха сириттэн хотторон төттөрү төннүбүтэ, үүрүллүбүтэ. Маны сэбиэскэй кэмҥэ Пепеляев интервенциятын кыччатан, мөлтөтө сатаан, авантюра диэн ааттыыллар этэ. Авантюра диэн буоллаҕына кыаллыбат суолу ситиһэ сатаан тугу эрэ оҥоруу аата. Бу дьиҥинэн бэрт кутталлаах сырыы этэ. Эмиэ кыалыннаҕына да кыаллыа этэ. Бу Чаарчахаан сэрэппэтэҕэ буоллар, Михайлов этэрээтэ баран агитацияны ыыппатаҕа буоллар уонна Байкалов уонна туох Ойуунускай уонна Бараахап биир сүбэни уонна Омуоһап биир сүбэннэн Саха СССР күүһүн барытын гражданскай даҕаны байыаннай да күүстэрин түмэн, экономическай уонна байыаннай да өттүнэн барытынан холбоһон Пепеляевы кыайыылара барыта бу туох авантюра буолбатах этэ Пепеляев өттүттэн. Бу норуот кинилэри төттөрү охсубута. Манна, манна улахан үтүөлээх саха норуота уонна саха интеллигенцията. Манна күүстээх үлэни ыыппыта. Сөп. Аны бу кэнниттэн тоҥустар бастаанньалара буолла.